Alright, what's up, what's up, mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtĩsya Mao Bench. Karibu sana, nĩ mũthenya ũngĩ mũseo, twavika twĩ aima, na Ngai nĩ mũseo. Kwoou ũmũnthĩ kama kawaida twĩ na mweni special katika bench, na nĩwe tũkwĩtha twĩkũna story nake. Yu kwoou ĩkala nesa, tũlĩa, wĩw'e ũkewa wake. Nake ti ũngĩ ĩndĩ nĩ Nzaga Kenya. Mwanama wa oe na timu yaku, mũtĩsya mawe oe na timu yaku, nĩnakwĩela mwingi, Ngai nĩwe matukũ 10 tũla kũtamanesa, matukũ 10 tũla kũtamanesa, nakwatie ani mwingi, na meva moya, meva moya, mwanama wa oe na timu yake, mwanama wa oe na timu yake. Wa syama yakũniwe mbee wa andũ, o nakwa mwene natana. Shadrach. Alright. Alright. Karibu sana katika bench. Yeah, appreciate. Finally, finally. Yeah, sure. Finally, finally, finally. I appreciate so much. Yes. Yes. Nĩngĩ ndwamba ũkethĩa mashabiki matavi. Yes. Eke na mboma kũna intro ya kũndũ ngũna. Ya mboma kũna. Yes, hello, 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 makai vipi, it's your boy Zaga Kenya, ĩta siku ĩngĩ nthĩnĩ wa show, show ĩtawa Mũtĩsya Mawe Bench. Ti sawa? Kũu nĩtawa Zaga Kenya, pa Facebook, twĩna group itũ ĩtawa Mwini na Wathi. Na YouTube nĩ Zaga Kenya, ti sawa? Na ũmũnthĩ tina Mũtĩsya va. Ene, karibu sana. Wauma nako kana ũtwako. Ona ũmĩta. Yeah, sure. Marathio Kamba, nũndũ Mũkamba background ya umĩte. Yeah, okay. Kamba yo. Nĩnumĩte Ũkambanĩ, vandũ vetawa Yatta Katangi. Yeah. Yeah. Na wĩ mũmwe ũnew'a andũ maingĩ maingũlya mũndũ akavaa nĩ mũkũlye mbaĩ. Nĩ Mũkamba mũtangwa. Nĩ Mũkamba mũtangwa. Mwĩvwa kwa. Mũtĩsya. Wĩ ngũgenga. Kova, kova. Nĩsya nĩ wa 02, by the way. Nĩna 21, nĩndĩ mbikisye 21. Iye ndĩ kĩmwana chakwa, iye thani wese kĩmwana chakwa Timo nĩ kĩkombe. Oh, nĩ cha 01. Yeah, sure. Yeah, yes, yeah, yes, na no content creator tag by the way. Yes, yes, yes. Okay, karibu sana. Yeah, katika bench. Yeah. Ve mũthenya twakomanĩie vandũ street-inĩ Kitengela. Nĩw'o. Na kwĩti na Quickmart tiwe. Na shughuli-inĩ pia zo shoot. Nũndũ nĩ show yakwa ya mbeka ĩtawa Mwini na Wathi. Kuneta mũsanii on board, kana tika discuss about the Kamba songs sya benga. Yeah, ama the new releases sya inĩtũ ma benga. Nĩkĩ we yu inspire nĩ benga na yika yaku nĩ ma bongo kana ma dancehall, sure, hip hop, syĩndũ sya mũthemba ta ũsu? Okay, na sisi una nasya nĩ Mũkamba, lakini bado kyo nĩ mũyoung bado. Kuna sya, okay, tina wathi witũ wa Kamba nĩ to benga. Ti sawa, na pia gospel, but more nĩ more attached to benga. Ti ĩla show off kana nonekane nĩ ngũ support benga mũno, but nĩw'e nĩna kind of a feeling ya ga discuss ya mbathi isu sya benga na pia ũkũkĩlya ini upcoming, published, yeah, just for the love of Kamba music. Yeah, sure. Na so far wosiete nĩ tũsongo mũno. Wosiete aini meana ata ma benga? Okay, so far, nũndũ nĩ ndinambia, ndinekala mũno. Maybe five countable, yeah. Oh. But nĩtendee pia. Ve mwana wĩtawa Titus Muli, yeah, mwene, sure. Kisangani. Wa Mũsyĩ FM family, kana wa ũla wa benga, ũla, yes, ũla wĩthaa nela kiki ya mũtũngi, yeah, na, yeah, no ũkanĩte ngita. Nĩnonie mwĩkũna kĩndũ kĩseo. Sure. Namwonie kwaku nĩwe, yeah, nonie atasia mantha na Mũtĩsya Mao. Eka namba ũkũ appreciate. Mũtĩsya nũ support aini Mũkamba. Trust me. We ndũmbangwa nĩ published, nĩ upcoming, nĩ kamũndũ katesikie. Buraki nĩ kũkũna kĩndũ kĩseo kya benga. It's my weakness. Nũsio kũmantha Mũtĩsya. Yeah, and tenda ume taku. Yeah, sure. Sawa, sawa. Ende yu nakwa yu kĩndũ kya mbee. Na nĩ mũvea, nũndũ nĩwe watumie nĩ mantha mwanake ũsu, na sure, nũnesie kũka, appreciate, yeah. Ena ũla mwĩtu yu nĩmetaa the dynamic duo. Yeah, na sure, yeah. Lakini aiweka, sio, sio, sio kuintroduce. Aiweka. Yu moka melĩ. Sasa ingĩ eva nambi yu ta yu pe mũthenya ũngĩ mwanake ona ĩmwe, no mwĩtu nũnathi ũkawa aine weka. Oh. So they move around. Na tũnokie twa maosti papa. Na tũ na maosti papa, makũna nesa, mashabiki, sure, mako mendeew'a. Na some of them nĩ me willing kũmathooea music instruments, kwĩ angĩ mapledgete makwĩta nĩ ngũmathooea kĩnao. Sure. Ũmwe wetie nĩ ngũmathooea kĩthembe, ũngĩ guitar. And so we are also appealing to the general, sure, public kana subscribers ma Mũtĩsya Mao, sure, Bench. Wetha nũtonya contribute kĩndũ kyaku kĩnini, 200, 500, sure, 1000, 2000. Tũraisi tũthooe anake asu. Ona kwĩ kũmecha mbesa. mbee, nĩngwĩsoma. Ũmekya mbee. Nĩngwĩsoma. That's good. Twenda tũ raise kwanza twambo mathoe instruments. Nũndũ mena instruments, wĩthĩa mateo need our support ya handouts every now and then. Nũndũ mena syo vaya, ona nĩmatonya kwĩtawa kyathĩ, yu serious, makaiwa mbesa. Ĩĩ, mũndũ wĩsĩ kwĩ push. Ĩĩ, nũndũ mesĩ kwĩ push, ona makathi kũya ma ilabu ii nini. Nĩmatonya kũĩvwa kĩndũ, matumbuise andũ, nũndũ already mena instruments. Nũndũ madipendi mũno andũ support wa andũ, kĩla time. Andũ nĩmanoa andũ. Andũ aingĩ ma mbandi makwamaa nũndũ wa kwĩtha matena instruments. Ona nĩ thaa ndĩ maũndũ makũlasya nĩ kyaũ kĩ thĩna wa kwĩka ngakwata mĩio, nĩkwĩambĩĩa kũna live shows, na ndikwata mbesa, na ndi interact na andũ, ndikwata mashabiki maingĩ. So, mũsyaĩĩsya anake asu, nĩtũkwĩtha twĩ mathoe instruments, na it's open, twĩna YouTube link, ya WhatsApp link, whether nĩ ũvange andũ, whether nũkwenda andĩka vaa ngũtũmĩa link, ũjoin, ũcontribute. Na ve angĩ majoin ya, na mayĩkala vu, mayũneena, mayũpledge, na maĩsa left ĩngĩ, ndĩsĩ mwanthaa mwambĩtwe lika in the first place. But kwa ala mawendo mũseo ambao meyumĩtye na mapledge, tũtetheesya anake asu. Mwanake ũyũ nĩwe watuma nĩmanya ũ Titus. Na ĩndĩ nesoma ona ĩngĩ Facebook. Then I had to use my contacts. Yeah, nakwata Kĩsangani, na Kambandu Stars. Kambandu nĩ mwĩtu. Oh, Kambandu nĩ mwĩtu. Na Kĩsangani. Nake mwanake nĩ Kĩsangani Family Band. Na meka combination, ĩĩ syĩtwa yĩtwa ta ya band. Yu tũtendesi, nĩ name yu mai makamanthe syĩtwa ndesi. Kana Kambandu stroke Kĩsangani. Yu kwa YouTube nĩmekĩa Kambandu stroke Kĩsangani, nũndũ nĩ two bands, kĩla mũndũ ena band on his or her right, na kine makacoka makacombine. But namo andũ angĩ yu, ve mwanake wĩtwa Benson wĩ US, anambĩie nĩmatavye macombine, maform one band, no kũmasupport. You see? Yeah, so nakwa that is my nini. Nũndũ wa sisyo, you with time, makesa kwata ĩndĩ ũngĩ wa bass. Kwisha, nĩmeanĩa. But meanwhile, nũndũ wa ĩĩ nini, mambe kwenda u. But eventually, nĩtũkwenda tũisya kana nĩtũtonya kwambĩĩa meta o shownĩ serious, eh? Na maikwata mũndũ wa bass, moke makakati nĩ rahisi. Yeah, na kũu noko kũmaka mapush. That's a good idea. Na our wish nĩ tũma support still ona mpaka marekodi. At the same time, nĩngwenda na realize maina smartphone. Mena mbathi syo? Ĩĩ, mena mbathi, ũwe na mbathi, ũũ ũngĩ ena mbathi. Lakini mwĩtu anambĩie yu, enda athaĩwa nũndũ andũ makwa manakũnie mate athaĩe, maũka. Whatever that means, I don't know. Kũthaĩwa mbatu kwake yĩvo. That is what they believe. Na let me tell you, kĩndũ kya mbee. I don't interfere with beliefs sya andũ. Nũndũ believe nĩ too emotion. You never believe nĩ kĩndũ inner soul. Na nĩ kĩndũ mũndũ nĩ spirit. So let that person accomplish, adeal venye anataka, akuwe satisfied. Ukimpush aache hiyo na in case ya apatwe na mwadhara itasema. Hata kama you are not the same spirit, don't interfere with. Nye nĩ liberal minded kiasi ya kwamba nye no kana whether wĩ Muslim. Maybe jucho kĩ mũnenge confidence. Whether wĩ Muslim, I respect you and I respect your religion and we can work together. Whether wĩ atheist, I also respect your decision. Whether wĩ traditionist kana andũ amekĩo na nĩ superstition na nini, let them be, because that is it. You cannot change them. So support them, do their thing, bas. Yeah, so Mũtĩsya, ndi appreciate mũno nũndũ wa mbete shownĩ. Nenda nambelesya mafans ũndũ nakomanie na Titus. Vala namwĩthie, na noko mũlingi naku nũndũ nĩnendaa talent isu ikaye va streetinĩ. Nũndũ vandũ vala pia namwĩthia i perform, not a stable place, yeah, nũkwona? Kũu naĩ harakatinĩ o syakwa, eka nĩwetele location nĩ Kitengela. Namanthaa nũndũ nasomea beauty. Pio kĩndũ namanthaa. So, na yu ĩla nathũkĩle vandũ, naĩw'a kaseka kũnĩte kick. Yu ĩla nathũkĩle vu nethĩa, ti Titus tu. Kĩla kick kya mũtũ. Alafu umame kase kwĩ creative. Mũtũngi ũndũ wovetwe kick. Yani wĩw'a o ta ũndũ wendaa shownĩ sya benga. Yani kick kĩkũnwa, o kiuma exact. Na nĩko ka creative, by the way, yu kamani kaa kĩndũ kya mbee. Yu ka, yu that idea. Already, by the way, idea isu nĩyaĩlĩtwe nĩ ũpatendiwa. Nĩw'o, ĩĩ. Nĩyaĩlĩtwe nĩ ũpatendiwa. Nũndũ that nĩ idea ũtonya ũshare na andũ ame maseũvasya music instruments. Makaseũvya one man drum set. Ĩĩ, ũkasa kwĩthĩa nĩw'o kwĩkũnĩa ũkinyĩte. Ĩla official ya nĩ nzeo vyũ drum set nesa, makakũna matĩ. Nũndũ watosya ũndũ kyũma isu ikonzetwe kĩla kĩndũ mũtũngi ũkoka ũkekiwa ũkeanĩa. Kala ke ũkale kiki. Already that is a creation. Isu nĩ, that is intellectual property ya mwanake ũsu. Na tachiona ĩ, kaseka ũndũ katatĩte ũthĩnĩka. Yani kakuĩte mũtũngi, kazungukĩte round. Nasya eka nĩkũne interview. Nũndũ nakwa nĩna energy ya nini ya kũhost. Nasya ka ndikaima. Na ĩngĩ nĩmwimĩa kyaũ. Tiwo. Nasya nĩmũlinki. Iwe kĩndũ kĩmwe Titus ambĩie. Enda support ya kyaũ nĩmwĩkyombeo Mayani. Lakini namwe Mayani timo ngũkwĩkya mbee memoka. Nĩ ũlink, nĩ make sure nĩ ũlink kyaũ. Na Mũtĩsya wa Maweo. Oh, yeah. Ndaĩ na idea, ona ndakwĩsĩ. Ndakwĩsĩ, baby, to be precise. Ndakwĩsĩ. Lakini nakwa nasya Mũtĩsya nũndũ nĩ namba yaku. Na we ndũlengaa andũ. Nĩ upload video YouTube na nditũmĩa link. Na ndyaũlenga. Na ĩngĩ wĩlengea kyaũ na no support yaku na wĩra safi. Eh? Okay, asante. Wĩra safi. Yeah, nakwa it's my weakness na inye I'm ready for everyone. Sure. Everyone. So kĩla mũndũ onthe ũkwĩw'a na talent. Sure. Ona andũ aingĩ, kĩndũ kya mbee nĩ cukuru na ala andũ mane recommend ya makambĩa Mũtĩsya. Angalia hii talent nĩtũmĩawa mũno vyũ. By the way, ve mzee ũngĩ ndĩsĩ nĩ wanapa nĩnatũmĩiwe. Onake mwene ũnaisye nũkwenda mbona. Na nĩnaisye videos ndĩsĩ nĩnatũmĩiwe no videos kwa WhatsApp. Na nũndũ nĩ WhatsApp comments mbingĩ vyũ. Ĩĩ, nĩw'o. Ĩndĩ no manya no specifically no ndita nĩnamũsave. Sure. Na wetha nĩmũsave ndĩũlikana no. Wethwa nĩwe nandũmĩie mũsee, ndĩsĩ nĩ wa Masii, nĩ wa Mwala, nĩ wa pa. Arisend. Arisend, please, arisend. Kana anitag none video ũsu, nũndũ Sure. nĩngwenda link na mzee ũsu. Sure. Actually, ona nĩalĩte ũmũtembelea vala wĩ, nũndũ nĩnatembeleie Mwema Mbandi mpaka Mbumbuni. Oh, wow. Wow. Just for the talent, na Yeah, kumwete for the kwa talent. Spotlight. Nice, nice. That's a good thing, yeah. Na tenda andũ taku. Nengi, imagine Mũtĩsya, talent va nthĩ underground nĩ mbingĩ mũno. Yeah. Ona ũkatembea kũu Kamba, nũndũ nakwa nĩna idea ya kwĩsambĩĩsya nini competition ya guitar. Teke kwasya Ndomeo nĩwe ũkakũna ini guitar. Ai, Mũsomesa nĩwe ũkakũna ini guitar, maybe record. Pia tikosa tumeni kuti kamete kwa spotlight. Na ũla the best, akosawa. Akathi kwĩkata, kwĩkĩa guitar wathi. You see? Nũsĩ kĩndũ kya mbee nĩnasũanĩie, nĩnasaisye nĩ nthĩ ya yu, media, meteelaa ũka build a name. Yeah, then sure, now they come, they call you. Yeah. Kana they kana look for you. Wajenga kasietwa, kana wajenga kasietwa. Kasietwa. Aye, but nĩwanela yu ĩva wende na struggle, ũtesa ũthi studio, ũtekata, maikwĩsĩ na maina shughuli nao. Yeah, sure. Andũ angĩ pia nĩnesĩ ĩthĩa my fellow YouTubers, na nĩmo amwe mananthatisi. Nĩw'o. Ũkethĩa mũndũ enda, ewa nĩ mwinie, mwana ũmbĩta katika show yaku ya list ngakwata subscribers. Atamba ũmwe kwa ndũmĩe link nzisye. Aisisye channel chake. Mwa, tu subscribers tu nĩ tũnini mũno. Sure. Kwathi wongelange tũvike 10,000. Nakwa nekũlya, mũndũ ĩ 10,000 akavicha ĩndĩ waleo mũnenge platform. Yeah, yeah. Yu kwa mfano, ve mwanake wĩtawa Mũsuke. Mũsuke. Ĩthĩtwe ndĩkuatĩĩa mũno Olympics, nũndũ nithyĩ twambĩĩsye twĩ na muziki poa. Nĩwe taũsisya Mũsuke. Okie wethĩa channel chake for many years, kĩesa ũvikya ngili. Kĩnethaa kĩo subscribers 300, 600. Ũu. But ĩla ũkie akwata platform ĩno ya Olympics sya ngita, nĩwĩsĩ channel chake kĩgrow ĩmwe, pyu, kyavika 2000. Na nĩkĩendee na grow na grow. Sure. Na wasisya yu upload content syake. Wĩona yu upload ũkethĩa ũnĩ wake na over 1000 na, sure, nona. Yu mũndũ ũsu, kethwa nĩwakwatĩte platform sya mũthemba ta ũsu tene, wĩthaa growing na wĩthĩa apikie mũno ĩla rocket speed, nona? So, yu naitũ yu channel ii sitũ nĩ influence, nĩ tũsyĩtaa nĩ sya influence, kũ influence talent, wĩthĩa nĩtwa expose, nĩmoneka vaya. Nĩw'o, ĩĩ. Na nĩna, ona kũtwĩka ngilia nakwata kaidiu, maisemba nako. Nĩw'o, ĩĩ, nĩw'o. Lakini Mũtĩsya kwĩna asyĩmi ma ndoto va. Mũsyoka nĩwainia asya kwĩna asyĩmi ma ndoto. Na mendo. For example, nĩnokie. Nĩnokie wethĩa. Ipa, nĩnĩostia. Nĩnaostie mũndũ ũkwĩtwa Jeremia Kibonge. Na andũ mambĩa request, yu ma requestĩte Mwema Bandi. Makasyo, Mwema Bandi ma request namũtũmĩa fare, nĩnaĩ kwa Mbumbuni namũtũmĩa fare. Wewe. Nĩla namũtũmĩie fare, towene va studio twĩ na stage. Nĩnaĩ vaa nĩ na kĩmwana kyakwa Timo. Kwanza tũnaumĩte mathikonĩ ma, tũnaumĩte kyathĩnĩ vandũ, lakini tũnaendete matanganĩ ma Ũsingara pa connection. Oh, ĩĩ. Na yu neeta Mwema namwĩa avike 5. Mwema Band. Na avika 5, yu nĩ kana avika 5, at least twĩke live ya masaa 2, saa 4. Tũende kyaũ matanganĩ connection ma Ũsingara. Nĩ kana wĩthe kwĩthĩa at least andũ nĩna balance. Sure. Andũ nĩmoona pia nĩ matanga nũndũ wasiwasi ana mũnyanya wa mpaka the last minute. Yeah. Yu ĩka wone, aĩ Mwema auma. Ona mwiyo mũkeo nĩnona. Ĩka wone yu, sure, Mwema auma. Nini Mbumbuni all the way, oka avika Mũlolongo. Na avika Mũlolongo, aumia stage va, 3Ds. Aĩ Mwema, akwama vau for hours. Why? Nauma vaa, nathi na kamwana kyakwa, twĩ na ngalĩ, twathi twapaki vaa Petmark, kĩla kĩpetrol Shell ĩno ĩ vaa Petmark. Twamũkũlya, "Ĩndĩ wĩva?" Asya, "Nĩ vaa Shell." Ndĩmwĩa, "Ĩndĩ twĩ Shell. Okay, umĩla ĩndĩ twĩ vaa, nũkwona ngalĩ ya white." Ndalea kwĩsa kumĩla. Later esombea aĩ Shell, ĩngĩ yĩ Food Palace. Namwĩa, "Ĩndĩ cross bridge ĩsu, cross bridge ĩsu, no, just 1 minute, 2 minutes, ucross the other side." Nembĩa ena jamaa ũngĩ. Ũyũ jamaa ndĩũmanya nũ. Ĩndĩ nĩwĩsĩ Mũema nekalile vau ngalĩ, anaĩye vu mpaka saa 4. Mpaka nyie nanoa neea kĩmwana kyakwa wenũka, eka nyie nĩenda mathikonĩ ma wasiwasi, matanganĩ ma wasiwasi. Ĩndĩ Mũema yu tũkĩtwa postpone. Nĩwĩsĩ ũla ũndũ nasyũmbandĩkĩa yu twĩ saa 4 na kĩndũ twĩ connection, twendee na matanga, twendee na contribution. Fundraising, yeah. Nĩw'o nesyongũnĩa, ambĩa, "Nĩ ngalĩnĩ ya kũthi Masakũ." Yu nakwa ethĩa nĩnĩjasie. Nĩnakĩtie ũmwĩa sawa, na namwĩkĩsya fare, namwĩkĩsya 1500. Ai, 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 ai. We enũke ndakesa kũmbĩa nĩmwĩtie na no kũmũnengele kĩtiko. But yu later ĩla nakalile nthĩ nathiana. Wae Mũema ũkie, na nĩ mũsende maũndũ maingĩ, na ndanyusaa. Na ooka akwama vava. Nĩnookie suspect no pethĩwe opponent wakwa mũne wona amũtekie nyara, nũndũ already nĩnekĩte poster na ngekĩa Facebook na madilei makapost kĩla vandũ. Ũnookie amũteki nyara, amũhodi vandũ, incognito vandũ vate ndesĩ nĩ va, nĩ kana ndakoke show yakwa. What? The following weekend, week, you are the same week. Nĩna approach Ndomeo. Show ya Ndomeo ĩ. Nũndũ wa kwĩtha twĩthĩtwe twĩka one man guitar. Nĩenda kwĩka full band. Na nĩũsĩ nĩwona mbĩĩ kĩndũ kĩnesa ono nini ndikwenda ũwete nini. Etela we, yu twende twĩka thikũ. Etela ngwonie. Yeah. Yu no kana ya Ndomeo ĩ. Nĩenda ndwĩ na mĩio ĩ. Nĩenda tũpartner. Na ngatũmĩa mĩio yaku, lakini nĩambĩĩa show naku. Yeah. Nĩenda twambĩĩe kũthi live. One full band. Full band. Okay. Yu nenda i one man nĩmĩete Tuesday night. Okay, yeah. Nao full band nĩmĩtwae Wednesday night. Na neeka uchunguzi nethĩa most clubs maithaa mena live band. Yeah, sure, yeah. Nona nĩ opportunity nzeo mũno nũndũ ĩla station andũ ingĩ si show ya one man. Ĩla andũ mekũka wĩthĩe nĩmamanya kana Wednesdays kũkethaa live show pano. Mekũya mĩsyĩnĩ, meĩpa kũla mai makethaa me tuned. Sure, yeah, sure. Lakini neekĩa Friday, DJ Biado ethwa Friday. Sure, yeah. Kamba TV na Kĩlĩlĩmbĩ. Thursday nĩwĩthwa aya wĩyona mũsanii almost the whole afternoon. Sure. Tũthi ĩngĩ Saturday, ve mũtongoi. Na andũ aa onthe na nanyawa. Ĩla mũtongoi, ona pia Thursday, pia MC Toto. Sure, yeah. Ena Ndani Kĩlĩlĩ. MC Toto nĩ rafiki yakwa, Ndani Kĩlĩlĩ nĩ rafiki yakwa. Biando nĩ rafiki yakwa, ethaa Friday. Star Kĩvĩsĩ nĩ friend wakwa, nake ethaa Saturday. So I should not just put a parallel program. Sure, yeah. O saa ila mekĩte nũndũ methaa me live kwa the same YouTube, ona kũtwĩka methaa me TV. Sure. Lakini yakwa nyie ndi live katika TV, nĩ live kwa Facebook only. I mean, kwa YouTube only. Ona no ngwenda kwambĩa kũthi Facebook syonthe parallel kana TikTok. Yeah. Now, eka wone. The moment namina kũneena na Ndomeo etĩkĩla, the next naendie noona manager wa 3Ds. Naenda namwĩa, now, nĩna idea. What if tũkapartner naye, nyie ngekĩa live show papa, na nga advertise ya, na pia ngetha i open kwa public moka. Sure. Na public moka, they will buy drinks, they will promote the club. Nakwa, nĩũka vuvu na ndishoot live nye. Mpaka saa 6. Then twamina live yakwa yavika saa 6, ona mbandi ĩla ngwĩtha nĩnayo, ĩkenda kuendeea na kuentertain andũ. Sure. Nye nĩtha na kĩlosi. Nũona? Na ambĩa kwanza idea nĩ nzeo vyũ, na ambĩa it's okay. The platform is open for you. You have been a friend. By the way, nĩthĩtwe ndĩtũmĩa 3Ds kwa mĩkutano kuma ona before corona. Kuma naku 2016, mikutano ya MCSK, mikutano ya Music Union, nĩthaa nĩ Secretary General wa Kenya Musicians Union. Nice, yeah, I know, I know, I know. Nĩna syĩndũ mbingĩ nĩparticipate ya katika industry ĩno ya music, na nĩkĩaa meetings yakwa vau. Kwoou nĩ customer vu for many years. Ambĩa vai thĩna, ona namũkũlya kana tũtavye Ndani, yu nĩ mwene. Ambĩa, no, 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 that is enough, we, yu wĩkata, enda wĩvange ũke. Yu ĩ, nathi na activate crew yakwa ya Muziki Poa, nĩkwatĩ nĩwonaa Muziki Poa, la tunaita Kamba TV. Yeah, sure. Tunaita Kamba TV for, twakũnie for 3 months. Yeah. Early this year for 3 months, good months. Yeah, sure. Yu that team, nĩnendaa yu nĩmĩete the crew, yĩvo nĩ available. The same ĩla, yeah, perform ya Muziki Poa yũke. The technical crew. Oh, technical. Ĩno ya kũnistreamia live. Oh, nice. Ya kũshoot cameras, maũndũ ma, na tuyete equipment syonthe, lights na nini, kĩla kĩndũ, mpaka disco lights, mpaka fog, nini, isu syonthe. Tũkũne kĩndũ kĩmwe live. Twambe kwĩka ĩla yĩtawa ata? Ĩla pre-launch, eh? Yeah, yeah. Yeah, twamba test ground. Yeah, sure. Now, nĩwĩsĩ twoka twa plan kĩla kĩndũ kyonthe. Na nathi MC, I mean, Mziki Poa na tia na activate crew yakwa, ethĩa yetelete twambĩĩe. Wednesday ũla, yu Wednesday ũla tũnendaa kwambĩĩa. Already nĩnamũkĩte nĩkũnie mũndũ wakwa wa poster, anzovesye poster. Yeah. Na tũnambĩĩa na ndomeo. Ona shabiki wakwa ũngĩ nĩwona andũmĩie visa ambĩa, "Ye, Mũtĩsya ĩla idea yaku ĩtosiwe." Vala vandũ, ĩa, ĩka ngũtavye, nũtonya kwĩtha na idea. The same nakwa. We ũshete na mũndũ already kĩla ũkwenda kwĩka kana? Nashaie na ndomeo weka, nũndũ nake nĩwe twambĩĩa nake, nũndũ onakwa yu ngenda kwa station ũkwĩa ĩ, Nzaka, twĩna kyaũ, nĩna live show, ngwenda kwambĩĩsya na nenda ũmbingũe. Na nyie ndiũmblame mũndũ. Lakini the moment, ĩthukĩĩsya, the moment nĩsĩ, nĩ kana the idea wamina share na mũndũ ũmwe, Sure. Kĩndũ kĩu nĩkyalika public. And you will not know who will leak. Sure. Yu kĩla, yu andũ amwe natindaa masya, "Tiwe wĩ na monopoly ideas, tiwe wĩ na kyaũ, tiwe wĩ na kyaũ." What? By the way, I'm not stupid. Sure. Kĩndũ kya mbee, yu nditonya kũya idea yaku. Nĩw'o. Na ndiũka Kĩtengela. Ndĩkĩa the same venue. Ndĩkĩa the same time. Na nĩ the same idea. Kume mancho na wĩna vandũ vaku, na wĩna vandũ vaku vala host ya kĩvĩndĩ. Sure. Wĩna TV, yĩna studio, na cameras, na kĩla kĩndũ, na host ya vau. Na e vau nĩwendaa live kwa Facebook yake, akathi live kwa Kamba, kwa ĩtawa ata, Kamba TV, akasyoka akathi live kwa YouTube channel chake. Sure. Yu ĩla idea yu ĩno ngĩva nasia nethĩa ĩno nĩ provocation, nĩ provocation, na provocation ĩno ti nzeo. Ĩla wĩsaa kwona andũ mate ũkita na maithokoana, mathokoanĩa nũndũ it is too much. Too much. Wona nĩna idea nzeo. No mĩkĩe o Tuesday. Enda kuinterrupt na we. Kana ũkamĩkĩa, kana yu kethwa ĩla yake ya Friday night yĩthwaa TV-nĩ. Yu ketha nĩyo naetie vu the same venue on a Friday, I will not be complain because venue ti yakwa. Sure. Na yo open for everybody. Lakini wĩna program ile siendaa live in a week, ũsyoke ũke kwongela ya katatũ, nini, kũu nĩ kũna irritate. Nĩw'o. And I had to vent nũndũ nakwa saa ingĩ nĩo mũndũ. Nĩw'o. Na Mũtĩsya ngũtavya kĩndũ kĩu, kĩndũ kĩ kya support ini na kũ support ini ndũ Ũkamba. Wethe yu yatwĩka competition. Ũsĩthe no tũtũkita ũsindana mwako, ndisi kana wathi wa Ũkamba no tũkita ũthelela nũndũ mwai. Yu andũ, kĩndũ kya mbee, andũ ma media mena competition mbingĩ mũno. Na kĩla kĩũnzaanĩsya ĩ, we wĩ mwandĩke. Yu pa overtaking ĩsa kwĩkĩka. Wĩ mwandĩke, wĩ mwandĩke. Wĩ kĩsevenĩ, wĩ kambunĩnĩ yene. Ĩĩ, nĩw'o. Ti wakwatya? Ya media. Media, yeah. Na wĩ na freedom ya create content yaku. Yeah, sure, yeah. Na mateo vatĩte. Station. Yeah, na ũtũmĩa ũka weta mwini akoka on behalf of Kamba TV, kwa mfano, kana Mũsyĩ FM. Na woka wa mũhosti, o vuvu mũhostiĩte. Na wĩ mwĩve. Ũisyoka ĩngĩ wĩ create content yaku aside. Of which whether nĩ mwĩw'anĩte, it's not wrong. Sure. But at the same time, no kwenda ĩngĩ kũthi out kwambĩĩa ũthi ũkompete na andũ independent. Sure, yeah. Yu makũlye kyaũ? Kana kũsteal ideas sya andũ angĩ. Kĩngĩ yu kĩndũ kĩmwe waĩlĩtwe nĩ ũmanya. Yu andũ aingĩ mona ta nĩthwa nĩ app kũ create content. Ĩno wĩsĩ na YouTube yakwa ndiendeva. Aya. Ndiendeva. Nĩkĩ na kuna ũĩ na followers monetize video, na monetize channel chakwa kĩĩ nĩ kĩano kĩĩ nambĩĩsye January. Nice. Na nĩkilio monetize. Na kũnoka community guideline kamwe na suspendwa kwĩka ali kũ monetize for 3 months. Yeah, sure. Kwa between January na April, I did not receive a single coin. Okay, no kana kuna na monetize. Na na monetize wetha kwĩthĩa AdSense, Google AdSense yakwa yaĩ na issue. Ve syĩndũ mbingĩ mũno mambĩtĩsye sya tax mpaka na mbono anaeka. No kaneekĩa kwa platform ya friend wakwa ya Muziki Poa, neekĩa vuvu, na naĩvwa the first month. Naĩvwa the first month. Kumbe yu account ĩno yu ĩno account ĩno ya nini ndambĩte kũmĩ upload, napingũĩte tene. Na navingũa tene, nĩneokaa twĩndũ tũu twĩkaw'a Facebook, I mean, WhatsApp, tũ clip twĩkaw'a WhatsApp. Ĩvinda yu nũndũ kyana ũkĩnda nakyo serious, nĩnekisye kaĩndũ ka Mũtĩsya wa Ngai, angũna strike. Wow. Nekya kangĩ ka Ben Kĩthae, kangũna strike, wetha kwĩthĩa nĩna strike siana ata? Three. Ile. Na yu nao YouTube, tina three nĩ ile, ya Mũtĩsya wa Ngai na Ben Kĩthae. Yu nayo, kumbe YouTube yende ĩmonetize, ĩreview ĩte guidelines yayo, yende kũete restriction ingĩ, restriction ingĩ. Yu YouTube yoko sense kana nĩna three, nĩna two active strikes. Strikes. Community guidelines. Isu, yeah. Yeah. Yani demonetize. August yonthe. Ya demonetize. Yu nĩ monetiziwe October. Ĩno nĩw'o nĩ monetiziwe. Na nũndũ nĩ monetiziwe, yu ndenda kwĩkĩa Google, nini ndenda kwĩkĩa kwa platform, yu ndenda connect na AdSense account yakwa. Nĩ advisiwa nambe kumĩw'a ila strike. Yu mũtĩsya Ngai natie nakomana nake namũtavya ndeso. Expire. Ona sya, maandikoni, ona sya expire, it will expire, lakini it will remain pale inaonekana. Ukiklik iko hapo ilikuwa. Kĩla kĩtawa warning, warning expire. Ũkĩsitha nĩ syeveta vyũ. Yu yakwa nĩ ya expire nũndũ nĩ sya years, nĩ sya kũ 2021. Nĩ ya expire lakini ĩtesa kwĩvetanga. Oh. I don't know nĩ yĩkĩtwe. Yu nĩna ĩsu ya Kĩthaya na ĩsu ĩngĩ. Na yu Kĩthaya nake namũkũnĩa, evanya ndesĩ, ambĩa no kũnenga mũndũ wake wa IT. Mwa andũ mate complicated nĩ YouTube. Yu IT usually Kĩthaya wenda mũndũ wa IT wacho. Kwanza na IT, vai kĩndũ YouTube na IT, vai ũndũ me related. Yeah, sure. So long as nĩwĩsĩ ũlingi o login o kwa YouTube, yeah, sure, yeah, wende va ya kwa community, I mean kwa YouTube studio, wende ũsisye nĩ strikes syĩva channel si active kwa, si active kwa mũndũ ũngĩ. You just deactivate, yeah, sure, remove. You just remove. Yeah. All to very simple. Kwa huko kumbe, ni I don't earn money through YouTube. Yeah. YouTube is a passion. Yeah. What I do nĩ kana I have friends, I have well wishers, ve mũndũ ũkita wau, na ndetha andũ ala mũkita ongeza uyo mwambĩa nĩ mwambĩkĩa sumu kana wandũ mĩangelile. Ndwĩsĩ how you support me. Sure. Na let me tell you, no, that personally, physically. That money, that money I don't use alone. Yeah, sure. Mbesa syakwa nĩ syakwa, nĩ reinvest ya ĩngĩ o ũndũnĩ ũũ. Nũndũ ta yu kwa mfano, wetha nĩ kamba andũ moka mena nini, ĩla nĩnametie, nĩnamatũmĩie, manaĩ mũtitũ, namatũmĩa fare. Namatũmĩa 1500. Moka mpaka Mũlolongo. Ĩla manavikie, manavikie late. Naenda namathoea supper, na nathi namamanthĩa accommodation. We? Nĩ kana tũkomane wĩoo kwakya. Twakomana kwakya, nasyoka namathoea breakfast. Yeah. Namina mathoea breakfast, nĩma release, nĩma release, nĩma release. I had to give something. Nũndũ ana andũ ma relate. Yu taku, yu ndi ti lazima ngũnenge kĩndũ. Nĩ woka. Yeah, sure, yeah. Na nĩwĩkasĩte na wĩ sawa. Sure, yeah. Lakini no assess ya situation. Ũkasisya ũkethĩa these people na maumia. Nĩmũvinĩĩe. Na maumia mũtitũ. Na maendaa makũnĩte, mekĩwa ka 50 man, remember, that is what they survive on. You cannot release these people empty-handed, not unless ndwĩsĩ twĩndĩ. Nĩmbũkethwa ĩ nyamũ. Ndwĩsĩ twĩndĩ. Andũ methĩwa andũ metha matesĩ twĩndĩ. Andũ mate senses, mata reason. Nĩw'o, kana makaseka kakatesekie mbea ye. You, nasia na these people, kana manenga na manenga 1000, na mana 1000 isu, in case kĩla me raise, ũmũnthĩ maithiũka kũkũ, still mena accommodation na maybe mena meals. Sure. Nona, that kind of thing. Aĩ na yu kwĩlĩ wĩsa kwona ndia ingĩ vaa syembea nĩ ngũmatũmĩa. Wona mũndũ asemba kũmata, "Wewe unawatumia hawa ama unafanya nini?" Ati unawatumia, and the way these people ma appreciate. Nĩw'o. Na from there nĩvo vasiwe kĩndũ ĩla nakwĩa nĩtũmathoea instruments, sure, na andũ me willing kũmathoea instruments, na the platform nĩ open. Nĩenda tũmathoea instruments, ve mũndũ wakwenda mathoea ngitaa sya stima, ou ve ũngĩ ũkwenda ũthoea ka drum, nĩtũkwenda mathoea simũ. Nice. Ah, wow. Na at the same time also, simũ, twenda simũ smartphone, simũ nene teno, matina simũ. Ona mapinda maingĩ simũ yoo nĩlekasya betri, methaa me ateja. Yu ta ndĩswa makwatia, lailĩtwa kũna, ve mũthenya nakũnie 2 days consecutive nalea kwĩswa makwatia. Nesa kwĩswa kũniwa nĩ friend ũngĩ wakwa, namenthĩa na simũ yake, naneena namo. Ĩndĩ nĩw'o manambĩie nĩmekũka. Na ma activate, na mambĩa mena thĩna wa simũ. Yu makakwata simũ teno. Sure. Wĩthĩa, ĩla mekũũya field, maendee na kũkũna ũndũ meũkũna. Nĩmekwosa content, nĩmekwosa clip, makecha katika channel cho. Na maisovi channel cho. Nĩenda yu mũndũ ũngĩ anambĩie makombaini nĩ kana masapoti. Makombaini masovi channel kĩmwe, nũndũ makũnaa kĩndũ kĩmwe. Sure. Maikekania ta kelĩ na katũ. Maikekania eta katũ na kĩtũ. Me kĩndũ kĩmwe. Twoka twakũna nesa tũmaeke kĩndũ kĩmwe. Twĩkalanga katũ, kĩtũ atũ surprise. Separation. Twona wathi channel nĩ chake. E weka. Nakĩta kwĩa katũ, katũ naku ĩkĩta kwĩkĩa naku ĩ. Lakini ndũkeke weka, ĩkĩa visa mwelĩ. Yu ketha nĩmekĩie, masovisye channel kĩmwe kya Kĩmangũ Juniors, maka wĩthĩa ona andũ. Andũ ona maboekie, wĩthĩa andũ mama support mpaka, yeah, nakwa yu, one family. Nakwa manosya nĩw'o tũpambanĩte twĩ na inya na makwatane paema. Yu katika timu ĩno ya Kambandũ, tũkwenda kĩndũ ku. Nĩtwemekwenda microphone. Wĩsa kwĩthĩa yu saa ila mũndũ wakũnĩte na drum set. Akũnũkũnĩte drum, ena mic papa, na yĩna stand, tai, nake ũngĩ take. Wĩsa kwĩthĩa maumĩla vaya street-inĩ, meonana. Yu tondũ Ndolo Chano tũnamwĩkiu. Yu Ndolo Chano ena guitar na ena speaker. Rechargeable. Ndanĩsumbũa mũndũ ũsu ona nĩmwĩthĩlaa na kũu Kamkunji na Kariokor. Waendee na ũtanĩthya andũ. Ona mũno mũno nĩkĩtaa kwona updates syake kũu YouTube. Ngona ekĩa clip e Kariokor. Ngona ekĩa kĩngĩ. Yu mũthenya ũmwe nĩw'o nĩnakũnĩie kĩmwana kyake kyambĩa me Kariokor. Yu nathi ndatavĩtye Ndolo, nathi ũmũ surprise, nathi ũmũ. Nenthia atelema. Piũ, nenthia. Akũlya mũtisi mavende. Yes. So, yu twenda syĩndũ sya mũthemba ta ũsu, kwĩthĩa yu, these people nĩ twamatachi. Yeah. Kĩla kĩmwe nĩnonia, this guy, they are very humble. Both the lady na the guy, very humble. Ti ala yeah, down to earth nĩ mwasu. Ti andũ ajuaji. Ti andũ wajeuri. Ona ũla ũjuaji wa aini wa kũnana ndaĩ. Kana kwĩgamba gamba. Kana ila ndaĩ, kana kwĩgamba, they are very humble. Ukiwaita, wanakuja, mnasikizana. Akokenga nenda kasamu, kumbe ti kasamu kwenda, na sio thenga. Yeah, ndiaona so far, ndinaona maithenga, not unless with them mesa uthenga, lakini andũ ona mo nĩmo mambĩa va, Mũtĩsya advise andũ asu, mekale vaasa no kĩ, mekale vaasa na vangi, mekale vaasa na syĩndũ syonthe ila itonya kwĩka ata. Yeah, so, yeah, what they are doing. Wako na potential, wako na future. Na nĩ anini bado, no meso grow, nĩ meso grow, te maboyo nesa. Yeah, yeah. Ũndũ nthio mbete wanu. Yu Mũtĩsya kakũkũlya kũlyo ĩmwe. Ũfeel ata kũsupport aini ano mokamba, either upcoming, published, na nũsĩ mũndũ no ese kwĩtha, no support mũndũ na ĩso kutoka. Na pia ũsĩ no spend your own money I don't, the artist. I don't major on kũtokwa kana chao. Yani nĩw'a na chief, nĩw'a fulfillment, yani nĩw'a it's ngoo yani, yani ngoo yani wa ĩla no na touch somebody's life. Na ti ya, nĩwĩsĩ andũ aingĩ matwa, yu especially yu andũ amalikile YouTube na Facebook the other day. Yu andũ ama myaka ya 2000 kũko, nĩmo methaa me irritating. Yu ainywe yu ĩno yu mũpai ũwe nĩwe irritating. Mailĩte ũmanya, the journey has been long. Sure. Twĩ vaa just by accident. We are not here accidentally. Sure. Nye yu naumie, ĩla naumie school, nĩtavasya andũ makambĩa, "We, kweli we nĩ mwenga, enda nyumbani." Ngamea, "Nĩndĩ nooka yu." Vai kũthi nĩndĩ nooka. Nĩndĩ kijana. Yu nauma school, naendie nakũnaa kĩvalũa, ĩla naendie nakũnaa kĩvalũa nathũkũmaa na missionaries. Na mona ũndũ naĩ aggressive, na straightforward, na honest, na mani trust mũno. Na mani trust to an extent, wesa kwĩthĩa ĩvinda ĩmwe contractor wasembisye mbesa. Nye ninye nameie, maikose contractor ũngĩ, I will supervise this mafundi make mamine myako ĩla yakawa. And I did that. Na ĩvinda yu nanengawa half a million. Kũya hardware sya maana kũkũ, hardware yu ta vala twaĩ twayo Masaini yu, Emali na Sultani, vatai hardware ũtonya kũthooa syĩndũ sya half a million. Sure. So, nauma vaa ngathi mpaka Githurai, ve hardware ĩtawa Riflo. Riflo nĩ ya family ya Kenyatta. Nĩ ya Muhogo Kenyatta. Nĩvo naendaa ũthooa. Na ndĩnewa transport. Nduso sya iloli. Ũsu nũ? John Kilifi. Kilifi ya nĩ mwanake wa ũũ wauma vava nĩ supporter wake. Nĩngũmũ John Kilifi nĩngwenda nũkũnĩte we etela nĩngũ atwamina kĩvĩndĩ. Nĩngwĩkaa nĩngũ call back. Now, ndithi, ndithooa mĩio, ndithooa mĩio, ndithooa mĩio, tuusisye loli. No transport, ndilike loli ndiete. Mana nĩngwĩta half a million cash na karag vaa mũongonĩ. Karag tu, nĩ sawa, nĩ compost. Ona mo a Korea nĩmakĩaa, mai a Koreans na nĩmakĩaa kũthi kũthooa na mbesa, nĩmavenawa namo. Yeah, sure. So they used to send somebody who ndatonya suspect kana nũkuĩte mbesa, yeah, sure, and that was me. African. Ndĩsyoka ndĩtũnga mpaka receipt, ndi account, kĩla kĩndũ kyonthe, mpaka balance nĩmatũngia. And then they were, yani, makĩtio sana, "Oh, this guy is faithful, oh, this guy is straightforward." Ndio mesongũlia, "Wewe umesomea nini?" Namea, "Nye nĩona certificate ya school peke yake, high school, ndiathi college." "Na ungetaka kusomea nini?" Yu no weza kwĩthĩa maĩ matweteie ngitavu na keyboard na nini. Na mea nenda ũsomea music. Wow, wow, wow. Yani, I was so obsessed na music that ndasũanĩa kĩndũ kĩngĩ. Then mambĩa thi ũmanthe college ya nini, ya music. No ĩtwete new song. Nice, nice. Namanthie college kũ namantha, na ikwĩthĩa Kasarani, novo vai college ĩmwe na yavundĩasya music, na yakwatanĩtye na Bible. And I had now to, nũndũ nĩende music, I had now to come down and join and study everything they are studying. Na waĩ na idea ya kwĩsa nĩenda kũsoma kyaũ? Supporting? Hapana, yu nĩ nja nĩnĩkwetete. Oh, nice. Kana nĩtha nĩ brief, nĩ kana twĩka no si andũ meteelete. Ĩla navikie college 94, naĩ na passion ya wathi nũndũ nĩnakũnaa ngitaa na nĩnekata. Yu ila mbathi wona na ũkũnĩa vava, na aikũnaa, yu twakũnaa na mwanake ũngĩ wĩtawa Kĩsoi. Twĩ kuku. Kwanza twĩ kuku, yu saa ila yu twa relax, twetha na free time. Ithyĩ twosaa ngitaa nũndũ twaĩ nasyo twanengawa mana nĩ friend, nĩ missionaries asu. Nao noka Kasarani, noka Kasarani. Twasomaa kuma Tuesday na mpaka Friday saa 4 na twĩsyoka. Yu nauma Friday saa 4 naendaa mpaka o Masaini nĩ kana ngathũkũme over the weekend. Ngakũne music, ngafundisye choirs, na ndisyoka ena role nĩnengetwe vuvu, ngatimiza. Now, Monday, yu nokaa Sunday, saa ingĩ nokaa na lift, nũndũ asũngũ mokaa mũno mũno Ilovi every Sunday afternoon, evening. Nakwa ndiũka Monday, ndiũka nĩ free. Yu ndyambĩĩa ũthiũka kũu mtaani, River Road, nĩmanthĩte ma producer, nĩ produce. Nĩvo nookie kũkomana na Kasangas. Ĩla namanthie Kasangas, Kasangas maĩ na nduka ĩmwe River Road ĩngĩ Accra Road. Ona ndavikĩte Ngilaus, isi Ngilaus na isi Moi Avenue, isi nookio yu. So Kasanga nĩwe wonie, ona nĩ na that kĩthiki, kĩthiki, kĩthiki. Akũlya mwana witũ athiĩ, kwathi ũkarekodiwa. Twarekodia tũla tũkaseti nũla, twathi ũkasiu na bairo. Ũkathi ũkatape na ka Walkman, na tape, kana nĩ o tape ũkũnĩte ngitaa, winĩte, winĩte. Kasanga ũkethukĩĩsya, mbona mbathi syaku nĩ nzeo mũno vyũ, nakũna style no nakũna. And so now, ambĩa nĩngũ record. Ũsila wanirekodie, wamina record, wetwa, yu Kasanga nĩwe waĩ floor manager wa Joy Bringers, kĩvĩndĩ kĩla kyaetae wathi wa gospel KBC. So automatically wa produce nĩ Kasanga, nĩ lazima uende ũkaine kwa TV nĩ kana ũpromote this new music umisye. Wow, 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 wow. Free of charge. Free of charge. Inye na producer enda mbathi syakwa mũno piũ. Ambĩa ũka ĩngĩ Monday. Kĩla Monday ũka, ũka. Na mũthenya ũmwe, Mwiro nake athea Pastor Mwiro nĩndĩ wambĩĩisye ma crusade make ma ũthiũka. Na yu athea u twĩthaa twĩna John Nyika, na mwanake ũngĩ wĩtawa Chisukane, na John Nyika bado naye producer, ndeka production. Mwezi nĩ later, yu tũnenete. John Nyika e mũndũ wa ngita peke yake, vate kĩndũ kĩngĩ wĩsĩ. Aikũna ngita ya rhythm. Nona? So mathi crusade Kisumu. Mena Esther wao, mena andũ angĩ, na akina Sarah K na maimaselewa. Kwoou ethĩa andũ ala makũnaa ngitaa Joy Bringers mũthenya ũsu maĩ navika. Na nyie nũndũ nĩ kũthonyie naenda, ninye naenda kũconnect, ninye naumasya ngitaa ngalĩnĩ tũkai connect. Nũndũ i guitars, KBC yaĩ na i speakers, lakini guitars tũtokaa nasyo. Oh, nice. Nathi na connect ngitaa, ndambĩa test, ndambĩa kũnanga, ndikũnanga. Kũnanga Karanja nĩwe waumie, yu the producer etwa Karanja Kĩmwere by then. Nĩwe waumie kũũya ĩla studio ĩla ya monitoring, whatever, vala mekaa mĩtaa VTR, aumie VTR yu. Oka angũlya, "Mũtisya, kwani unajua kucheza gita?" Namwĩa, "No, ndatanga." Ambĩa, "Enda kwa stage. Wewe leo ndio unapiga." Na akina John Nyika mavutwa. Maũngamw'a, na nyie na take over from Nũndũ wa available and then from 96, from 96 up to nĩnokie kuma na kĩvĩndĩ 2003. You know, yu ndiakũna ngitaa. Within no time, nambĩa kwĩka production. Nambĩĩsye produce ya Masai. Nekalanga nambĩa produce Kĩkamba. Yu nambĩa produce nĩwĩsĩ kaseti ĩ. Studio syĩ River Road. Nduka ila sya ũta syĩ River Road. Kĩla kĩndũ kĩ River Road. Kũtumbĩthya mathangũ aa ma labels, no River Road. So I used to pass nĩyo college, nesĩlaa River Road, ngatia nanengane kaseti na supply matukanĩ, na ndithi college. Vavikie vandũ wesa kwĩthĩa nĩkũniwa twĩ kilasinĩ, twĩ kilasinĩ, twĩ na lesson, lecturer aendee na lecture vaya, ngakũnĩwa simũ, ngona simũ nĩno, ngatila. Ngakalĩ ngaandĩkĩwa message, ngewa, "Tunataka kaseti 300." Kaone yu. Kwani kilasi kĩũthela? Umaalũka ta wendete na wĩsĩ college mwĩkũlaw'a, mwĩ supervise awa ta nini, ta high school na primary. High school, yeah. We, yu wĩna freedom ya kuattend lectures kana kũlea kuattend nĩ vandũ vaku. Akia Mungu. Mombola ta nĩendete washrooms. Ngeitinĩ, pyu! River Road, nĩvike, nĩtumbĩke gazeti, nĩ supply, nini, nini, maĩa, lunch yevika, nĩsyo kwanza mbonie vyũ na nĩkuĩte mĩkate, yu weza wĩthĩa, aũme makwa meũkondowea lĩu kwakwa. And so I started making money that way. Nĩ college. Wow. KBC nĩnalika mũsalani, by then nĩnaĩvawa 7,000 KBC, kũsovya four programs, four programs per month, 7,000. Paya nĩthũkũmaa mũsala ndwatilwa na kũtw'ĩka naendie college. Nũndũ nĩ working, no, nĩsyoka weekend ngathũkũma mũsala wakwa nĩũkĩte. Na yu nĩnambĩĩa ũkwata mbesa, ĩndĩ mbesa real. Yu ta yu nĩndonya supply kaseti 30. Na wa supply na silingi 8. Sio 24,000. Syalika ĩmwe. Lakini ĩvinda yu kuya piracy. Kuya piracy, kuguwa, nĩw'o naku. Yu piracy nĩndĩ ya, lakini yu piracy yu ĩvinda ya kaseti yaĩ kũkwata i machines. Yu andũ ala ma pirate ya na andũ ala maĩ na i machines na they were very few, na ti onthe pe ala maĩ kĩkĩo, no, just one, two errands. O mũndũ kũka na nini ndatũ na kaseti kasilivu akarekodi, akadambiwa vuvu, atepangĩte nĩ syake. Na yaĩ minimal vyũ kabisa. So itaĩkw'o. Then from there, nĩwĩsĩ nĩnambĩĩa ũkwata mbesa. Nĩo vuvu nĩona ini vu twambĩĩa kũinteract aini ma gospel na ma secular, Peace Moli mayũka mambĩthĩa vu. Ken wa Maria atuma kĩkomba oko kũna ngalĩ ngũa pasi. Ambĩthĩa vau River Road. Aini aingĩ, yu ĩvinda yu andũ ala twa interact namo mafumĩte. Ona akina Franco mambĩthĩa vau. Yu mũndũ ũla nethĩie vuvu mũno mũno nĩ ana, nũndũ aĩ ana, nĩndĩumie kwa Kĩmangũ nĩ Mananja. Franco Kĩsasi. Mai mana, Franco atũka nambĩthĩie vuvu atĩrekodiwa nĩ Kĩsasi, I mean, nĩ Kĩgia Stella, nĩ o vau River Road. Wow, wow. Malũĩnĩ nĩwe namwĩthĩie vuvu. Then kwa ĩvinda yu akina, metoto, ona Sami Kase na Mauda mayale rekodiete ila Simba 4. Yu paĩ Kakongo. Ala yu twethĩwa namo vu River Road tũkainteract Ndiki Mũlwa, Simba Mũndũ. Mwanake ũngĩ wetawa Kũthũta, ũngĩ wetawa Makasi, akina Nziko maivo, kina Kamunyu maivo. Na some other many guys, then, ĩndĩ yu wasa kwĩthĩa nĩtũkũinteract namo. Na yu nũndũ nĩmekwona nyie, yu no kavu nĩ mũtheu, nĩkĩte nesa, nĩmesĩ nĩ mbesa. Na nĩmesĩ kana na maũndũ twekalanga na vingwa nduka, nĩ na nduka vuvu. Na yu obvious, yu ũkavika vandũ wĩthĩa ũkĩte vuvu, ũtakaseti, na nĩ wa andũ a mũthenya ũsu ndũnaiwa. Ũsiasya mũndũ ũla wĩ vakuvĩ ũtonya kũthi ũkamwĩa kwa manthie kafea. That's now how they started now, kũshare, kũmashare na mũfea. Ũu. Yeah. Ũu, wĩsĩ na mwamanyana. Na twamanyana. Na nthĩa ndinywa chai ngethĩa andũ angĩ makangũlya, a Ndenje maka Francis Ndenje makangũlya, Mũtĩsya, we ũtonya ũnywa chai nĩ kũsaĩsya vaata, wĩw'a ũkĩmeleka. Ũthi ngacha nengwa. No, ũu twambĩa kũinteract, ũu twatuma ndũũ. Sure. No wonder now, ĩla ĩvinda yokie, because kũthĩa now saa isu, music copyright, nende kwĩkiwe Copyright Act, new Copyright Act, na vatw'ĩka kana, music, Copyright Society of Kenya meka elections every 3 years na nini na nini. Na ĩvinda ya election nĩvikie kwĩ agitation ya andũ makambeini, nĩ makambeinĩte. Ndenja nũna kambeini kĩvĩla kya director, Maunda nũna kambeini kya director. Longe ayo, vai andũ kadhaa. And then ala andũ nĩmanengae fare. Ũmwe asya, ũmwe etawa Wakuthuta wambe, Mũtĩsya we, atumĩa maitonya ilinde, ũngama tu support. Na makũlya ĩĩ. Nĩ ũngama mũtĩmbĩkĩa hivyo. Then, naũngama, nasinda Maunda, Ndenja, natw'ĩka director. You from there end, you, watw'ĩka director, ũsakũĩtwe, you in Kenya wasakũa. Wĩthĩa nĩwatw'ĩka leader, na nĩwatw'ĩka ĩthe wa andũ. Kwoou wĩthĩa afuasi aku onthe, asu nĩ family yaku. You have to support them. Wow, sure, yeah. Ndanzi ya veyo na kũya ma, the first phone. Na ambĩa mashinani. Simũ nĩ yaku. Andũ meũkũna Ndanzi Pipeline na ĩmakwatwa ĩ mũsako menũkĩte. The first person to think of nĩ director. Na ĩmesĩ nĩtũmũsakũĩte na MCSK na ve mbesa. Kwoou vai reason. Wĩtha wĩ mũthelele, wĩtha wĩkala na kavalokope. Andũ asu nĩo masaĩte. Nĩkwenda manya nũũlikya kana ndũũlikya. And so it now, it became a culture. Okay, ta MCSK ĩvinda yu nĩtwasovasya mbesa, twa collectia mbesa mbingĩ, tũkamaiva royalties na nini na nini. Lakini ũka wĩve mũndũ royalties, itijalishi nũndũ itesa kwĩanĩa mavata make. Ũũ nĩ wĩthĩe mũndũ ũsu akwatwa nĩ thĩna, aũlilikana. Avingĩwa nyũmba, nĩwaũlilikana. Aini ma gospel, saa ila meu launch CD, VCD, album launch, wĩ mũeni wa ndaĩa. No ũtonya kwĩthĩa weekend ĩmwe na wĩ mũeni wa ndaĩa wa syana ta like four events. Naĩlĩte kwĩthĩa weekend ĩsu nĩ na ngili 20, lakini vate kĩndũ, twĩvika Sunday nĩ broke. Mpaka saa ingĩ yavikaa vandũ ngakĩtwa nengane post dated check. Nĩsĩ mekile maibanga inyuĩ syoka ovisinĩ, vanga nĩ kove, nĩ deposit, nĩ kana wĩthĩe at least mũndũ ũsu mbesa syake nĩsyauma, nũndũ we are, you have to balance and serve these people. Na nĩkyo kĩtumi wonaa ma MP, by the way, nĩnamanyie right now, nĩkĩ wonaa anasiasa aingĩ me corrupt. Sure. Yu ndo natinda, ni ma MPs ni corrupt, nini, nini. Let me tell you, nyie nĩnalikile iatũnĩ syoo neew'a. Na ndimaka nĩkĩ. Ĩvinda ĩmwe nathiũkie na MP wĩtawa PC Kĩilũ wa Makueni. And then twathiũka weekend nima. Kũthiũka ũu peke yake ũu, noonie aspendi, eka ila yu aspendi yo nasi twatũmĩa ila wanengani, anenganie more than 200,000 in one weekend. Ve mũndũ wĩna mathaa, nĩmeteelete mũchango wa mheshimiwa. Na ĩ lazima. Ve vandũ ve harambee ya sukulu, wa chuma ve harambee ya kanisa, ve mũndũ wĩna harusi, ve kũndũ kũkuiwe kwĩna matanga, na kwĩ matanga maingĩ vyũ. In a constituency, ũkũta weekend ĩmwe kwĩna matanga vakuvĩ atano. Kĩla vandũ vonthe nĩveteelete. Na appearance lazima you make. Kũmwĩ appearance, kũla ũtĩna appear mũndũ waku, yu na right hand men people, ũla wenda, onakwa ta yu, nĩnesa ũtũma Ndiki, nĩwe, Ndiki Mũlwa nĩwe chairman wakwa. Ngamũnenge mũchango wakwa, ngamwĩa, yu thiũka nĩ represent mathikonĩ ma ngania. Na ũndũ nakwa saa isu nĩna workshop yĩ Kisumu. Mathikonĩ ma Kamũcho natũmie Mũtemba, nĩwe ũngamĩte on my behalf. Nũndũ nake Ndiki namũtũmĩte kũndũ kũngĩ. Now you see that kind of thing. So it became a culture wazoea kũserve. It's service. Andũ a mena kaũndũ ko vata woo, no nginya ũthi in person ũmethukĩĩsye. Mũndũ aeteiwa nĩ mũndũ, no nginya ũthi mũsyĩ ũkamanenga pole. Na ndwa take care for granted, like, no, yeah, I had to nini, nũndũ nao ngalĩ yĩ vau. Nĩna mauta, ndi ũkosa mauta nũndũ kambuni nĩ kũtũnenga fuel allowances na syĩndũ isu. So I had to go round. Nũndũ ona mo nĩmesĩ nĩna ngalĩ. Maĩsa kũelewa nĩkĩ ndĩnoka. Na ndia ndĩ na means na ndĩ na kyaũ na nĩmanengie kĩvĩla na kĩvĩla kũ nĩmesĩ. Sure. Ona kũtwĩka kĩtaĩ mũsaala nĩmesĩ nĩna allowances. So vavikie vandũ wasa kwĩthĩa no nginya tũende tũneene na board to discuss, to create kĩndũ kĩtawa PR allowance ũnengawe every weekend. Nũndũ wespectiwa, aini malea kũũtembelea kwaku, na maũtembelea nũsĩ maunywa chai na wĩmanenge fare. Nũmatembelea ala mena mavata mbalimbali with whether you like or not. Yeah. Whether you like or not, it's okay. Now, that's now culture ya kũnengane maku. Na kwa yu na interact namo nakwata mathĩna mo, aini nĩ ngũmba. Nũndũ nĩmeũshare nakwa every now and then, namanya industry nĩ na mathĩna, ĩno yĩ na mathĩna. And so over time, i kĩndũ kyethwa kĩ inbuilt. Yatwĩka part and parcel of me. In fact, kĩndũ nĩew'a mwini wĩna vata ũketha nĩlandie vau. Nĩũnenga example. Ĩyo saa 10. Nĩ vandũ vetawa Mackinnon Road, nĩ karibu na Mariakani. That is coast, nĩ coast. Wow. Actually, nĩ ĩtialĩte vandũ va kilomita 45 nĩvike Mombasa. That's where I was at 4. Na yu my colleague ambĩa, namwĩa hapana. Nĩkĩ? Namwĩa tu push. Ukichoka, naendesha. And that's what we did. By saa 4, twĩ Mũlolongo. Ũavoidite kũkoma nĩ saa 4 na 15, na 55, 50, 45. Nĩ vandũ vetawa Vatican. Nũndũ twĩ na kyathĩ kya Mathũkĩ Sisters Tea Lounge, ena harambee ya kwĩkata, ya kũthooa instruments, music instruments. Ĩndĩ ĩla nĩvikie ũu, everybody was focus yonthe kĩtio shift kũla nĩ mama wa madam ũsu, mekalaa Kibera, mama wa madam ũsu. Timu tũla na nĩ ũla traditional. Nĩ ũsu. Yeah. O kĩla ũu, atambĩte onena akasya, nĩtwe mũtĩsya mawe. Ndombona vau. You see, everybody, ti mashambiki, mokĩte mangethe, ti mũtĩsya mawe, you are doing good, you are doing good. No, you see. Nĩ mother wake? Nĩ real mother wake. Oh, nice, nice, nice. So I was there, I had to be there in person. Mambo na it motivates them. Sure. Kakongo was very happy. Kila siku ekalanga, akaia kosa mic akambweta. And so, nũndũ wa ũndũ twĩkanaa na mũno, yeah, they understand what to do in Kamba music. Kakongo mambĩtaa tata, masya ũsu nĩ tata witũ. Kakongo na epo na atenda ũthiĩ kũna ndanzi vambĩa mũtĩsya. Mbongelele kafea niendete kũna ndanzi na e sure 100% no ũkwata. Nakwa ndĩ mũima. Nakwa, when I give, I get back. Wow, nice, nice. I get back through well wishers, through friends, through nini. Nũndũ taiwe andũ meangĩlile oyu. Ũkaneangĩlile oyu. Wona namba ũtũme ĩmwe. Wow. Yu ta yu ũmũnthĩ ngaũtavya ala natũmĩa ndendaa kwĩbranga na ndenda mone. Oyu natũmĩa sa, nĩngũkwonia statements. Yeah, sure. Oyu natũmĩa sa kei mbesa. Nĩnatũmĩa Rithi Mbatha mbesa. Nũla ũngĩ natũmĩa mbesa. So far na before maikwĩtĩtye? Aiye, they are, they are. We? Andũ aingĩ piũ na supporters angĩ makwa mani push ya syĩndũ ingĩ syakwa. So I have to give, whether I have or not, I have to give and share with. Andũ aingĩ moka vaa kwakwa, nĩsiasya ngona mũndũ ũsu nĩwoka. Pengine ndeĩte. Twamina show, amwĩsĩlya hotelinĩ. Kaiya kayaka mũno. Amũlya nĩwĩtha wĩna fare. Akambĩa, ve ala ma makambĩa nĩna fare. Mwene nĩkwata 200 ala wongelele. Nĩ sawa, enda nesa. But ve ala nĩsĩ nĩ able, iweza kwĩthĩa mũndũ ũsu oka nĩsĩ, ũnde na thĩna, nde ũnĩndi kĩndũ, nde ũnĩndi fare. Tuko na kipindi twa push brand yake. Na basi. So that is how it has. Na nyie ũndũ na ũtavya. Twambĩĩsya. Nyie nĩnonete pe thĩna katika music industry, pe gap. Na gap ĩsu nĩvaĩlĩte mũndũ wa kũngama gap. Kũmĩfill. I'm ready to stand. Na Ngai andethya. Ngesa kũvingũa kĩndũ kĩilye ta music academy. Nice. Vala tũka-identify raw talent, ona tũkaendaa kũũya mashinani ground. Yeah, sure. Tũkamantha katika masukulu. Talent search. Talent search ĩsu. Tondũ mekaa ĩvinda ya Tusker Project Fame na nini na nini. Lakini nakwa nĩtha ndĩmantha, ndi-identify the entire, the real talent. Ĩla namũete vaa, namũ-expose. Nĩsĩ ve mũndũ ĩthaike ngwe steam sya tũmĩkaa wote. Yeah, the real talent, the real raw talent. Nũmanyaa vaa. Nĩ kana mũndũ ũsu nooka, also I have very kind people, very good people, ala makilasya moona talent. Sure. Makasya Mũtĩsya, kamwana kau nĩngũkashutia video, kamwana kau nĩngũkaĩvĩa studio wathi ũmwe. Kamwana kau nĩngũkathooea ngitaa. I have such people and they are many, uncountable, nĩ namo vata mata. Na yu andũ aingĩ mangũnĩaa simũ. Mũtĩsya nĩna kipawa nĩ kyeũ nenda ũndethye. Yu andũ ala makũnaa simũ sya mũthemba ta ũsu, it might be difficult for me na nũtonya kwona ta ngũkwongino. Sure. Nĩnendaa kipawa kĩu kyaku, ũka tũkĩneenee vaa, tũkĩ-expose, tũkyonanie vava. Sure, yeah. Then you never know. Whether ve mũndũ waumĩla na nĩ willing to support this. Well and good. Well and good. Yeah, sure. Nũndũ nyie ndikengana ngasya I support you with my money. Sure. Lakini nĩkwasya kana whatever I make, I earn like my money, I share with people. Yeah. Nĩnĩvĩte, also the artists. Nĩnĩvĩte studio andũ na mbesa syakwa. Yu ta ve kamwana kangĩ kasyaanĩwe na Paul Seungu, kokie vava na ke talent mũno, ke talent o ta kaa kangĩ kaa ka Titus ũ. Na nĩmavw'anene by the way. Tikaleketa Paul Seungu Junior. Paul Seungu Junior. Wathi mũseo mũno. Okie twaya nke wo pa bench twethukĩĩsya na wa nini, na ĩla twaĩ ngewa. Na mũkũni, na mwĩi wetela. Nakũnĩa jamaa wĩtawa Kĩthuki nakwĩa, ngoma vu nini, Transamie etela, anake me vava. Ũmwosa ũmatwae kwa Iramix, nakũnĩa Iramix. Iramix, onatha wĩna mũndũ. Sisyo ndũkwathũkanĩsya, ve anake mokĩte u na nenda marekodi wathi ũmwe. Na rekodi wathi. Wow. Auma naĩ mũseo vyũ, na asyoka eke ata? Aumya video. Video, yes. Wasi mũndũ ũsu already nĩtwamũnenga, nĩ au push. Backup ĩmwe. Ĩsu backup na, and many others. But kĩla important nĩ kwamba kũete andũ bench, Sure. makoneka to the public, Yeah. because now public nĩ very willing. Sure. Yeah. So, Mũtĩsya, eka ngũkũlye kĩndũ kĩmwe. Yu nenda tamba ũsyoka va ve nini. Nĩ nethĩa story yaku ti ĩla ya kũkita kwĩyumya o vandũ ũkasya yu nenda support benga, lakini ũsĩthĩa ndũmaanisha kumbe nethĩa wĩna journey behind it. Kũu mũndũ akwona va screen ndakone, tokĩte enda kwĩyona nyininĩ, ũsitwa kwĩka weta wĩ ma event-inĩ ma music, ma benga moso, but nĩ nethĩa nĩ wĩna journey. Ai, nĩ nĩmo mamanthaa, yu ta yu line up ĩla yĩvo ndĩsoma tosha. Yu ta yu nũndũ ũnene nĩ safiriĩte. Kĩndũ kĩmwe maĩlĩtwe manya, every Friday, Ve mũthenya ũthũmũa. Every Friday na Saturday nĩthaa Coast. Isu nĩthaa Coast. Nĩ project syakwa syĩku Coast. Apia no nyo twĩta ndomeo wa moto. Oneka naku kwĩsu no entertainment, no leisure by the way. Sure. Ona nenda ũtwaa mwanake ũngĩ kwĩtwa Mũtu wa Mwaki, na nengi ũvoo mwingĩ mũno vyũ ya. Na ambĩa akĩte ndeke vyũ la, sana sana yĩkĩla ũkanga. Nende na vango, nenda kũsurprise, nenda mũlikya ndeke one of these days. Nice. It's no ila for pleasure, ila yu ndo me. Ndũkamwĩsĩlye kĩw'ũnĩ. Yu ũseo matuko ndeke nĩna change ya route. Silika, sikilanĩlasya va Aldina. Yu kwa, lakini ila nzeve ya change, isienda ũlikĩla una Port Reitz, ũkona port wa, wĩthia port. Lakini kau nĩ kanini, kau kaĩ mũswa. Yu, it's no leisure. Yeah, sure. Ndo meo masindi Olympics. No, I don't do anything from nowhere. Let me tell you. Nĩthwaa na very calculating. Nũndũ you have thousands and thousands. Nĩkĩ, ona andũ no kũlya, nĩkĩ aangania na ti aangania, hapana. Yeah, sure. I do something with a real reason. Yeah, sure. You, Olympics sya ngita, season 1, syasponsiĩtwe nĩ Muziki Poa. Ĩĩ, nĩnonie na Kamba TV. Na ĩla twokie kwĩka finals, na andũ meoka number one, na Mũsila oka number two. Twĩmanenge awards, na, I mean, isu nini, twĩmanenge trophies, isu twĩmanenge. Nĩw'o nyie ta mũndũ. Yu ti Muziki Poa, nyie Mũtĩsya. Nameie anake aa, nĩneew'a mũyo. Na ũndũ ngwĩka, nĩenda nĩmũtwae Coast na ndeke. Mwĩvĩwe flight mũthi Coast, mũkathambĩe, na mwĩkũnwa pisa, mũpost ya onenyu, mwĩ airport ta Maima. Na meie jokingly. Yeah, sure, yeah. And we did that. Na twathi na twavika na yu, an afterthought twasya, na nũndũ ana na muziki, onake Ronaldo oka kũũ Kenya nĩsaa kwona athi stadium akakinya mũvĩla. O Harambee Stars akakinya mũvĩla. Nasi nũndũ ana na muziki, tũneene na muziki ala maku, kuve bandi ĩtawa Kĩmonyonĩ ya jamaa ũngĩ ĩtawa Masavu. Ĩĩ, ku Mombasa. Ĩĩ, na me, no mũvangĩthye o ndanzi ũndũ mũvangaa syana ũndũ ũna na tũĩkĩa kĩna. Ĩkĩthwa nĩ leisure alone, but pia performance. Nĩtwaendie, twathamba. Nice. Kwanza twavika Mombasa nĩ wa mwe, ũndũ pe mwana mũtumĩa wĩtawa Kennedy Mũthĩni. Wa ĩla former Prime Time ya Bombolulu. Yu e nyũmba, e hoteli wake wĩtawa Jken, wĩ Bamburi. Nice. Na wĩ rooms nzeo vyũ, by the way. Wetha wĩ Mombasa, Bamburi, vau Kazadani, enda kũlya kwa Jken, vau vethaa room nzeo vyũ. Tũtembea nĩ naku. Tũtembea. Yu jamaa ũsu, nĩwĩsĩ atũnengie nyie na Ndomeo na Mũsila. Free accommodation na breakfast for the entire period. Why? Nũndũ monie mwĩ genuine kana nĩ syĩtwa kana nĩ what? Yeah, those are some of the pillars ala ma support ya bench. Oh, nice, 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 nice. Naendie ku namwĩka interview kwanza, aelesya mũno, aelesya isanga ila syaĩ vu na Kativui na clarify. Na aelesya nesa mũno vyũ na ndaataki mũndũ. Na andũ aingĩ mamanya the other side of the story. Nũndũ Kativui nĩwamĩtavanisye from one side. Yeah, sure, na sure. Nũndũ atungĩte wathia mũthatu, nũndũ ĩla vaũkitiwe nĩ mĩio yake nĩyo yakwatiwe, nũndũ nĩwe waĩ mwene mbandi. Nake wethĩa i makosa make nĩ kwĩthĩa, okay, ndasya nĩ makosa, akĩtie kũwa, alea kũka ndanzinĩ. Na yu ĩla watatie, yu no nũndũ wa ũkew'a no mũthi ndanzinĩ, mathangũ nĩmambiwe, mbandi, squad yaku nĩvikie, mbesa nĩsiendeea na kwoswa. Na yu o wende yu ũtĩw'a ali yĩkata, ĩtĩ ũtũkwĩtĩkĩlya. Yeah, sure. Na wĩsĩ ĩvinda yu nĩla waĩ na Ng'amwangi, na Ng'amwangi was very caring. Yeah, sure. Ng'amwangi a realize Kativui ndatonya kwi. Yeah, na wĩsĩ saa isu nĩ already mbandi nĩshikie metelete star, saa sita syavĩtũka mbao Kativui alike. Na Kativui no waiye na nde ũweta. Yu Ng'amwangi nĩwe wesie kũka na ngalĩ ya Kativui yu, Kativui atevo. Oka atavya mwene kĩlabu kana Kativui ndemeki kũka ndanzi nĩwasitĩwa nĩ mũu. Na yu Ng'amwangi nake esĩla vaa ve mũomonĩ oosa mbesa. Na mashambiki ma realize Ng'amwangi nĩwosa mbesa, na ĩwathi kwoou Kativui ndekũka. Ah, we. Uwe. We, kaũ waĩ wa Hamas na Israeli. We. Vakũniwe vu, kũkũnwa. Vaka, yu mwene akĩtie kwoko kwĩta polisi, ende sio kotulisa. Andũ makimiwa nĩw'aa yu kwakya, methĩie nthakame mbingĩ mũno vyũ nũndũ ve andũ makiuma ona sũva ĩkamũtema. Fans, angĩ fans makũnie ũkũta waĩ wa makuti na makonge, makũna, makũa, mavalũka kũa, matonyangwa nĩ mbao isu na mĩsumaa makĩte. Aũme ma Kativui namo mavw'ĩkĩa ngitaa na spika syĩkekata, ĩndĩ nao kũĩmwa kũũ mĩongo, kũĩmwa yu, kũĩmwa. Anyway, that guy nĩwanengie story ĩsu, na from there twatuma ndũũ na support wa bench. Yeah, sure. Mũno vyũ kabisa. Nĩwatũ accommodate. Yeah, sure, sure. Na twathi twasyoka. So, nĩ project ingĩ syakwa syĩ Kwale County o kũndũ, Nice. Nĩkaa o tũmaũndũ o kũndũ twĩ na ithaka ingĩ kuku, o tũĩmaa na tũkaĩthya mbũi. Nice, nice. Sio sya mũthemba. We have to balance, nũndũ no nginya wĩkalĩlye. Actually, kũ nĩkw'o tumasya mbesa sya ũsupport this bench, sure, sya ũsya, nũndũ in demand yĩ ĩũlũ mũno. Sure. Ndwĩsa kũtonya nĩ YouTube, sure, sure, mbesa sya YouTube na si, yeah, sure, kĩndũ itethya such. Yeah, yeah. So, now, Twĩũkĩte va? Twĩũkĩte yu tacha, yu ndiasyoka. Nĩsyokie wĩoo. Tĩuma kyathĩnĩ kya Mathũkĩ. Sure. Yu keka nĩwie nĩnoete mũno, ũmũnthĩ naĩlĩte kwĩtha nĩ Na kyathĩ kĩilye ata mbee? Kĩ kĩseo mũno, very successful. Nice, nice, nice. Though inya kwanza mbio mũthooya mixer ye weka, powered mixer. Wow. Na no tũchangie ala na akĩle tũketũmaa nĩ kwona Ĩĩ, etũmaa mũno na nĩ kĩndũ kĩ nthĩnĩ. Waza kona ĩ support, na support ya family. Ma sister make me vau, family yoyo, ma auntie make me vau. So nĩ kĩndũ supportĩtwe nĩ family. Yu naĩlĩte kwĩtha yu nĩ nzĩanĩ nĩendete Migori kwa Maro. Kwĩna party kuku na ngwande navika nũndũ nĩnakwatene vyũ. Yeah, nice. Na party ĩsu ngalĩothandĩkwa nake Maro nĩ ũseng'a. Na nũndũ twĩ o na journey. Actually, Marwa nĩwe wan inspire kwĩka YouTube. Nice. So I owed him. I am Marwa. I owed him. I nĩ more respectable. He's a very young man. Nice. Yeah. No, slightly older than you, lakini that guy nĩ movement. Yeah, sure. O yu kwake twĩ na andũ maumĩte Florida, Canada, Jamaica, South Africa, So, not Africa. Nigeria, wapi. That guy, yu o yu kwake kusie pyũ. Akĩtĩtwo ma regulate kwa mũthenya e allow only 150. Ah, we. Yeah, nice. I have to go there. Just solidarity. Nĩenda vuvu nĩke tu international collab twĩlĩ tũtatũ. Na ndĩvĩndũka. Nũndũ wa kana ĩngĩ nĩendete coast. Ai. Yeah, na at the same time, yu ngapu ĩno yu kwanza nĩwakwĩthĩa ndĩtie nakwĩa metha andũ nĩthaa na request mbingĩ vyũ line ĩvangĩtwe kauswa. Yu ndĩthaa na mũthenya wa mana. Nĩkyo kĩtumi kwona andũ ethĩ ũmwe uma. Ũmũnthĩ ona ve ũngĩ ũkĩte. Kwĩtuka no ngwĩka show ĩngĩ. Ai. Yeah, so, and I have to cope with the demand. Na ndo lazima nĩtũme by shortcut. Nice, nice. So, Mutisya, what I can tell you, like, continue doing what you do, like, Mutisya, yani, wĩ ngoo nzeo mũno, yani. Kemba nũtonya, yu ũka support benga, like, you just continue what you are doing, na tũvoya maũseo, na ingĩ onakwa nĩ o fan, you know, nĩ o fan, nĩlo kũvoya maũseo, wende na kwĩka kĩla ũkwĩka nesa, nũndũ pia wa boost mũsanii, one upcoming, nũkũpea energy fulani ũkũgain vu, lakini ndekwoneteka naye wa gain energy, but pe certain energy ũkũgain, ũsethĩa onake nĩwaendeea kĩla ũkwĩka, ũkwĩka ata. Just continue what you are doing, Mutisya. Na wĩkũna kĩndũ kũseo mũno kĩndũ. Thank you. Ti kũnena, ũneyona nĩ mafans, like, kwa mafans kana nĩ kita ubrag, but you are doing a nice thing. Ndweka nesa kũka. Yeah, and I'm so young, like, I tell you, but yeah. We woka. Yeah, nice. Welcome, feel free. Yeah. I love upcoming Yeah, nice, and the YouTubers. By the way, onaenda kũlya Eric B. Sure, sure, By the way, Eric B is one of my greatest friend. Yeah, sure. And I support them. We give each other backing. Nice. Na anybody, anybody creative, na okay, na ngwona etũmĩte, Sure. is my friend. I support you all na discriminate. Yeah, sure, sure. Na nona kipawa, nona mũndũ na kipawa nĩtha dream, desire yakwa yĩtha mũndũ atonya kuma kũ wĩ akavika va. Ngesoma. Ti kĩndũ kĩ laisi pia. Yeah. Ti kĩndũ kĩ laisi, but what you are doing, eh? Nĩwĩsĩ ti kĩla mũndũ ũtonya kwĩka kĩla ũkwĩka. It's a hardest journey ever. So, mafans, mwesona Mutisya yĩka kĩndũ kĩseo. Mũkamũkimae mavia support ya, yeah. Ala manuma, especially ma fake account. You are fake account, you are fake. Nditona nĩsumbuana naku. Yeah. Manga nũndũ ũkwenda, no tĩvo kĩla wĩva no ũla ũkwĩva. Yeah, sure. But, ũmanye. Kĩla wavanda, nĩkyo wĩketha. Nĩw'o, ĩĩ. Wendea na kumangana. Wĩtwa thĩna, va wĩta sati wanga mũsoma sana. Yeah, sure. So, lakini wende andũ ũseo na wama motivate, wama encourage, Nĩw'o, ĩĩ. Onaku we mwene. Yeah. Wĩthwa waĩyĩtanĩa wathimo. Nĩw'o. Na nĩw'o twĩawa kana clap for your friend. Wona ekĩte nesa, just clap for him. Ona ntha wĩ down ata mpaka ĩvike time yaku. Tia mũini wota kũnea ũngĩ mako. Ĩĩ, time, aingĩ nĩ awini mea nĩ witches. Wasa wona mũndũ ũkũquote mana ndakwĩsĩ na nĩwoka paa na negativity. Woi wambĩa, already woi wambĩa, wĩ mwoi, woi kateng'ũ, woi wambĩa au. Nĩw'o, ĩĩ. So always ũkethwa wĩ negative. Na wamona, woi, woi, wenda wĩthwa na ndawa, woi, no, we, no, kĩmena, we mwoi. Nũndũ, like, ndwĩsa kwendea mũndũ ũngĩ failure, why? Nĩkĩ wenda fail nĩkĩ? Nyie nasya kyana ino yao nenda kĩndũ kĩtawa positivity, Sure, positive vibes. Yeah, na energy, yeah, yeah. Na energy. Yeah. Tũmĩa energy yaku positive. Sure, sure. Na Ngai nũkũkwathima. Na kĩla mũndũ ĩtha atenda kwĩka ata. Kwĩka ata. Lakini wambĩĩa kũmĩ misuse mbe, blog imwe ĩsotino, ũkakomana na mũndũ atinĩtwe, akatũlwa kũndũ kũtoveka, nũndũ wa mĩkũthĩo. Na especially andũ amokie wesa kwĩthĩa, nũndũ wĩna account ya Facebook, wĩw'a nũtonya kũuma kĩla mũndũ wonthe. Ũtonya kũuma Ruto, ũtonya kũuma president, Ũkauma MP waku, ũkauma pastor waku, ũkauma chief waku, ũkauma kyaũ. Endeea. Yeah. Na twĩ o vaa nĩngĩ, tũkakĩ discuss o vaa ũkesaa kwĩw'a mũu. No, kĩmea. Yeah. By the way, ve mwanake wefanya keyboard warrior wa pa nĩ ngalĩ sya Masongaleni. Mwana ũsu oseiwe vau, ndĩsĩ nĩ sabaki va. Aendie akĩtwa kwitũ. Yeah. Na alechwa vuvu. Na kũu kwa mitandao achache, na nĩ bloggers make. Kĩla mokie kũna kelele, "Justice for fulani, justice for," na kĩu kyathela kĩilu na meno kama aendea na blog, ũndũ mana blogia. Let me, bloggers, be careful. Yeah, sure. Ĩla ũtũmĩwa ume mũndũ, you never know what can happen for you. Sure. Nũndũ wonekana wa mana andũ monekana ta mesikiwe, ta matesikiwe. Let me tell you, the moment wavingwa Facebook, Facebook ĩvingwawa na namba Sure. ya simũ. YouTube ĩvingwawa na email, na pia ũtĩkĩa namba ya simũ. Sure. So, patingwa account wesa kwĩvitha nayo. Sure. Ukitakikana, unachukuliwa. Na ukichukuliwa, utajuta bure. Yeah. Kwati ũndũ ũngĩ wa kwĩka thandĩro. Kwa sababu mũie kwetela ũkaumanga ũme ala me nini, ala ũme mũndũ eka kaĩndũ kake o remarkable wone kana vandũ wĩa waku nĩ kwĩkala ũmumangĩte. Ũndũ ndonda kũkũ-advise, I mean, umana vyũ. Sure. Ati mũthenya wa Just continue. Yeah. Na tũkethwa vaa Ngai atwethya twetha twĩ thayũ. We will say we said here. Yeah, sure, sure. So Mutisya, I appreciate so much. Kuma fans nyinyi nĩtawa Zaga Kenya, ZAGA Kenya. Pu YouTube na Facebook pia nina group ya wĩtawa Mwini na Wathi. Nũndũ nĩngũna show yakwa ya Mwini na Wathi, nĩsio ya Benga specific. Kĩa vitino tĩkasa. Nĩ ũtĩkasĩte, tĩkasĩte. Na mũndũ wonthe upcoming music like you be unafanya benga kana Kamba music, nitafute. Manthe nũndũ nakwa no nĩ kũhost. Nũndũ nenge show yĩtawa Mwini na Wathi, kuwe mwini na wathi ũla ũkwĩka. Na namba yakwa nĩ 0719. Ona wona mwini tio wona. So guys, namba yakwa nĩ 0719 601 399. Manthe vu ũla ũkwenda nĩ mwosi. Nenda tĩtĩ sukume wathi wa Kamba. Na Mutisya nũlikana tisa kũmanĩa Kitengela street ni fulani. Si ũsu nakwa nĩ ndyakwĩsĩ nesa nĩ nambĩte ku watch your clips. Lakini nakwa nĩ tambũte nũndũ nĩnona wĩna nini certain energy ya kuhost. Na sisi ũmwe Mutisya tĩkekala vandũ na kũtithio. Karibu sana. Tithio, yeah. I like your energy na pia endelea nesa. Sure, yeah, na YouTubers onthe ma Ũkamba, ala me support wini wa Ũkamba wa benga, either gospel, maende bethi, mende no support ni tuma ma Ũkamba, nũndũ we nĩ YouTuber. Na pia wa support mwini, kana wa mwiko na spotlight. Wĩthwa wa mũpush mũno. Yeah, sure. And pinga ndike. Yeah, sure. Kĩvĩndĩ. Mwe host. Yeah, so guys, kũu ndyashukuru Mutisya nũndũ wonelika benchini yaku. Nĩsĩ njamĩkala, nĩnamĩkala ĩvinda mbene ngwona ũkũnĩte maũndũ maseo. Just continue what you are doing. Na ninyi na support ye, ayu nenda mama, ninyi na support ye Titus. Au mwa sina ka bandu. Ninyi na mu support ye. Na teko interview na natumia Mutisya. Na ndwalenga. It's a good thing. So, ona moka nĩsĩ ũmũnthĩ ngũmethĩa, nĩkũlye na ni Kisangani kana nũmbĩsĩ. Ve mũndũ Kisangani, ve mũndũ embathĩte speaker, nĩngwenda ũmeta nĩ manenga ũmũnthĩ, lakini ndanaona. Nĩwĩ manenga wĩmbĩta. Yeah. Nĩkũlye Kisangani kana woli nyi ndese va olwa ninyi. Kũthĩnĩka kũla tata tĩtotembea naku, lakini ndiũkito brag, but you are doing a nice job. Na mũndũ onthe ũla ũkũnenga backup ya kina Kisangani. May God help you and wĩthwa na the same heart yo ũsaidia mũno, ti sawa? So guys, nyie ndĩtawa Zaga Kenya, ti vana Mutisya Maweu. Tiashukuru mũno. Na muyũka pa nthĩnĩ wa YouTube channel chakwa, mu subscribe pia Mutisya Just Beke. Moke pia channel chakwa. Manengo pia backup ila monenge. Tusitĩwa moyo nitaona mafanzi mende na kuni Chris. Yeah, sure. Na Akamba nĩ ma support ya mũndũ mamwa. Wa manu, na tina andũ aingĩ aseo mo Kamba mo support benga na wathi. Na methukĩĩasya wathi wa Kamba nesa. Apart from the nini YouTubers. Tiwenu, yeah, kwa Kamba, tende na kwĩka kĩla tikwĩka nesa na support wenu witu wa wathi witu wa Kamba. Na muyũka mu subscribe kwakwa pia. Zaga Kenya. Na show ĩtawa Mwini na Wathi. Na ndi appreciate mũno Mutisya. Thank you. Tuo. Yeah. So till next time. Pia no ngwenda ũsyoke ĩngĩ va bench. Ndikoneta no kela. Welcome. Always welcome. I appreciate so much. Thank you. Yeah. Na ũyenda no tũnenge energy. Nĩsindĩte nyie nĩ young. You know, no nyie nĩ mwana waku by the way. You nĩ young YouTuber wa Kamba yu wa upcoming. Nĩguo mũyo nũndũ na nĩ ndo biko bano nĩ industry nĩ na successors. Yeah, sure, sure. Yeah, sure. Yeah, okay, yeah. Thank you. Yeah, I appreciate so much. Mpaka mũthenya ũngĩ Mutisya.